Sófor matat no boiyós de. Sófor matat boán hodin hondila, yián ekkán buzíba né? Engori mojlisot 10 zon manúic bát háite boiccé. Ezzone fet bóre buli hoiyóre buçí gori agottú uçí, kiyá iín zobinot foida no óile manúic iínottú bicí lob fa za. Kiyá zobinot asé de kalcar ibá oinno zobinot nái. Hotá buzón né? Toh 10 zon bát háite boiccé, ezzon agottú hoóde mottú búk nai buli hoiyóre uçí giyé. Ítare hoóde sófor matat bát háite no boiyós de. Keén? 10 cúa manúic mitinot boiccé, mottú ekká ham asé buli hoiyóre, híte mitinot durot eri, ítattú ham asé buli hoi 10 minit agottú neeli giyé, ítare hoóde sófor matat no boiyós de. 10 cúa murubbiye hotá hoór, héçe zaiyóre zodi tui buçúr buçúr murubbir uottú gal maródde óile, ítare hoóde sófor matat no boiyós de, iínore hoóde. Mane, tottú lak lak thiañ asé, bizinis gorá no cíkos de óile, tui sófor matat no boiyós de. Bóle keén aró buzí lo yián. Tottú edún thiañ asé, bondoror loiyóre cíngori, ki loi? Bondor hoóde yián sanskriti hotá, bondor, bondor. Ziyán import exportor zaga. Añára Rohingya hotár mazé gáth hoó de eriya, gañçor gurat, jeçir gurat. Tui jeçittí zodi cúna edún loiyóre aiyós de yián, jeçittí zodi tui tukin loi aiti, jeçi bái rosmi golaiti, Bangla sorkaror eçe aiyóre zoma dibattí, zaite abbar loi zaigói faittí. Aññí cúnar duainna, añáttu Bormar laisens asé. Aññí iín hefazotolla bóliyóre jeçittú rosmi aiyér di. Aiyóre jeçir mazé, noóile húnigorate elan gorá ba, noóile yían mazé bondorot aiyóre midiyar loi dolo, yían tukin dahái, rosmi goríyóre tui yíantu goliti. Kiyá jeçittú de miliyon manúic uçí farer. Hoóde musibotor mazé, hé kule musibot de Bormar kule, Bangalor de kule musibot no. Toi maincé hári loi felaito. Iyáiyo de loi felaiyé. Iyó loito deri. Iyáiyo loi felaiyé, iyó loito de. Lekin tui age hoói raiti. Keéngorí hoói raiti, ke sófor matat no boiyós de, no zano dua. Keéngorí hoói raiti, Hindustanor mazé network e disturb goríbo. Cinar fua uggúa aiyóre Hindustanor network boni tíya gorai felaiyé eddin age. Zatka uggúa maincé bóle tará foila cúrut hoói faijjé. Kini gorí hoói faijjé, óine noó, ót gorí noó, baré fán gorí táikke. Akbarot diyé de, peparot hoóde háilla Hindustanor network bon ói zaibói. Eddin, 1 minitolla, 5 minitolla. Buzón né? Bon ói zaibói. Tóile yían agottí zanai diyóre zodi tui aiti, uite fefarot diyé de maincóre zanaibólla, bon gorí diyé de fare de yían daháibolla, tui zanai diyóre aiti, mokoddima óito hom se hom, tui rosmi goríyóre aiti. Tolla fulic tíya aite aite 30 kilo cúna maana no. Tolla córon loibolla aiyó de tui rosmi bafe zoma de. Yían noóile udda, tui ki gor? Giyar zobinor mazé, Bormar zobinor mazé gariyer. Keén? Yían noóile udda, 17,000 maincór áte tui di beçai faittí. Ahol nai de, tui ezzone 30 kilo cúna loi aiyós de, dóri tor zanor bor udda musibot. Ekkán hotár hotá añárar kiccú zaibo de, daibo de no. Keén? Hoiyí de tuáñre, 10 thiañ asé, 1 thiañ de. 100 thiañ asé, 10 thiañ de, Allar rastat zaibe. Mogor itaráre ek ek motta beggíne hóbor diyé, Mog bagire 10 baror uore thiañ diyós. Rohingya honó giyare thiañ no dos. Bormar militerire 4 baror uore thiañ diyós. Rohingya honó fontire hodin añáre no hoóis. Einla hóbor asé, no de. Tui toré no hoóis, tottú giyói Rohingya koume kiya giya goríbo. Ó de tui aijja rifuzi faraiyós de endilla faraiyé deri. Tui ó de biti no. Manúic te hom se hom faraiyóre na loi táikke. Manúic te hom se hom faraiyóre de asé giyói faiyé. Tui hín udda no hoóis ziyólo. Tóile beci sompotti ói maincór zindigilla gom no. Ki óiye de? Furai giyói. Keén? Allar hín, Allar diya malottí, zodi Allar rastar mazé no do dóile, Allar gín Allaye loi zaibói goi. Tuñí háñsuri kul no faiba. Háñsuri kul no faiba. Etolla sompotti táite baço, hodo somoi táite hañço, juan kale hañçilo, abbar thaim no faiba hañçibolla.